Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, lawˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 29, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 29. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh yawˇ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Maˇ la tuˬ te ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ lonˉ tiˉ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la leh yehˬ k'a g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ ti mi 10 eˍ kaˆ 10 lai pehˬ piˇ-a ve yoˬ. A shu yawˇ ve ti mi yawˇ te caˆ, a shu yawˇ meuˬ kuiˬ yawˇ te caˆ k'oˆ leh pehˬ piˇ-a ve yoˬ. Pehˬ piˇ-oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. K'o cawˬ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ mawˇ la leh suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shu aꞈ teˇ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ve nyi a, yawˇ dawˇ nyi ve dawˇ nyi maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw caˇ nyi ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te caˇ nyi le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ piˇ, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, ha laꞈ sheˍ. A pa nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ awˬ pa lehˬ, caˬ yawˇ lehˬ, caˬ shiˍ yawˇ teˇ g'aˇ ve teˇ htuˉ piˇ ve yoˬ. Caˬ shiˍ teˇ g'aˇ teˇ htuˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˬ yawˇ chi, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ g'a k'awꞈ hk'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve hk'aw lo, tehꞈ-a leh awˬ pa geh laˬ leh awˬ pa k'awꞈ laˬ, awˬ pa teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ heˆ heˆ te leh teˇ g'aˇ ve caˬ shiˍ, caˬ yawˇ shiˍ teˇ g'aˇ teˇ htuˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve chaw, teˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ne, ngaˬ hui awˬ yanˇ te sho laˇ ve ne tehꞈ dawˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te le. Aˉ hk'aw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ meuˬ-a ve kaꞈ caˇ maˇ peuˬ. Ngaˬ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e kaꞈ teh kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ pa laˬ tuˬ ve ngaˇ hk'awꞈ leh ngaˬ pa leh teˇ htuˉ haˉ yuˬ vaꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi ve caˬ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ ve, ngaˬ geh maˇ cawˬ k'o shu geh ca yuˬ-a leh hk'awꞈ piˇ-a. Aˉ hk'aw teh peuˬ taˆ ve ceˇ yoˬ k'oˆ leh k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh ngaˬ hui baˬ ve ceˇ. K'o yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ viˉ paˍ lonˉ hk'e le ngaˬ hui baˬ ve awˬ maˇ te gaˇ ne. Aˬ moˍ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh ngaˬ pa k'awꞈ lawˬ laˇ htaˇ gaˬ k'o, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve tiˉ yoˬ. Chi pa taw aˉ hk'aw yuˬ k'oꞈ-e leh teꞈ caˇ k'oˆ leh, laˇ leh maˇ baˬ gaˇ k'oˆ leh yuˬ k'oꞈ-e leh teꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, ngaˬ pa chi awˬ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, chi ve k'awꞈ yuˬ-e laˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ mawˇ kaꞈ ngaˬ lawꞈ-a ve pa taw, hk'a dehꞈ ti leh hk'a dehꞈ teh leh haꞈ shaˉ piˇ-a. Aˬ moˍ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ lawˬ laˇ k'awꞈ taˆ k'ai piˇ-a k'oˆ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ ve ceˇ. Yaˇ paˍ awˬ leh paˍ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ leh, yawˇ chi dawˇ nyi ve, Ngaˬ pa chi, ngaˬ hui aꞈ ti mi chi ma ma pehˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ caˬ yawˇ k'awꞈ piˇ laˇ htaꞈ maˇ te k'oˆ ve ne naˍ, yawˇ dawˇ nyi ve. Hk'e te yawˇ ve yehˬ hk'awꞈ nawˉ chi maˇ te caˇ leh haˉ ve miˬguiˬ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ yawˇ caˬ yawˇ chi leh ti keu piˇ-a ve. Ti keu leh caˬ chi tawˆ daꞈ jaˇ. Tawˆ daꞈ jaˇ ve pa taw chi ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'euꞈ yuˬ-a leh awˬ yawˇ k'awꞈ teh-a leh, neˇ k'awꞈ paˇ hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ ti mi teˇ peˆ le, teˇ lai teˇ eˍ kaˆ k'awꞈ vuiˬ htehꞈ leh, oˇ ve aꞈ k'awꞈ ti-a ve. Oˇ ve aꞈ k'awꞈ ti kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la maˇ jaˇ ve. Teˇ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a te ti leh vuiˬ htehꞈ vuiˬ htehꞈ k'ai ve chaw ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh ti mi ngaˇ peˆ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ sheˍ ve. Chi hk'e te leh awˬ hk'aw leh ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh awˬ pa chi awˬ kuˬ ve ce, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, haˉ la lo mehˍ. Ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ piˇ-a laˇ ve caˬ shiˍ yuˬ hk'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ lonˉ kaꞈ lehˬ, oˇ htaˇ yawˇ pa piˇ laˇ ve caˬ yawˇ hk'a shuˍ shehˍ ve teˇ htuˉ vuiˬ leh taˆ k'ai ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ leh taˆ k'ai ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, a shuˍ htaˇ ve oˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ ve yuˬ leh taˆ k'ai ve awˬ pa geh. Chi ve yoˬ k'o, awˬ pa, awˬ pa lehˬ, awˬ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ, Ngaˬ pa-oˬ, chi nawˬ k'oˆ htaˇ k'oˆ-a ve hk'e teˇ htuˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ yawˇ aꞈ yuˬ leh ngaˬ k'awꞈ shiˍ-a ve pa taw k'awꞈ cawˬ la leh, ti mi k'awꞈ vuiˬ-a ve kaꞈ ngaˇ peˆ cawˬ ve naˉ, ngaˇ eˍ kaˆ cawˬ ve, ngaˇ lai cawˬ ve, ngaˇ peˆ chi ve kaꞈ, a pa, hehꞈ, liꞈ k'oˆ hehꞈ, chi ve kaꞈ nawˬ ve yoˬ. Nawˬ piˇ-a laˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui yehˇ maˇ peuˬ leh chi kaꞈ nawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ pa htaꞈ maˇ k'oˆ le, Oˬ, yaw mehˍ, yaw mehˍ, cawˇ-a mehˍ, daꞈ mehˍ. A pa awˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ nyi laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yaˇ paˍ awˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ a pa dawˇ-a ve hk'e le hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ meuˬ g'a ve caˬ yawˇ caˬ shiˍ leh nawˬ te g'a ve ti mi ngaˇ peˆ ngaˇ lai chi ve kaꞈ nawˬ heuˆ loˬ. Chaw e a pa geh cawˬ sheˍ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ, awˉ k'aˍ nuˇ ceˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ heuˆ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, nyi hk'aˇ suh chehˇ leh maˇ la tuˬ maˇ te gaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ coˇ caˇ tuˬ ve, te hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, te hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve ceh ceh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ-a ve ceh liꞈ bvuhꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ-a ve ceh liꞈ hkawˇ k'a chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ ma mawˇ k'aꞈ mawˇ, mawˇ jaˇ-oˬ ve kaꞈ liꞈ bvuhꞈ puiˉ k'o bvuhꞈ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ k'o k'a chehˇ, kanˉ te puiˉ k'o te chehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ suh sheˍ ve ceh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le hk'aˇ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, te ve oˇ ve awˬ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, leuˉ leh shiˍ la ve, leuˉ leh puiˉ la ve, leuˉ leh maˇ la ve, leuˉ leh cawˬ la ve, cawˬ jaˇ-oˬ mehˍ. Teˇ co-e tiˉ meh teˇ chi co-e yaˇ co kaꞈ caˇ maˇ peuˬ k'oˆ leh, mui caˇ ve shaˉ hteˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Cawˬ hk'oˆ cawˬ, cawˬ hk'oˆ cawˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ te ve, chi ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka nehˉ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai htaˇ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve aꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ ve 5000, teˇ g'aˇ ve 2000, teˇ g'aˇ ve 1000 piˇ taˉ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, 5000 g'a paˍ 5000 g'a ve awˬ yawˬ, 2000 g'a paˍ awˬ yawˬ 2000 g'a ve, 1000 g'a paˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, 1000 ceh cawˬ laˇ ve maˇ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 g'a ve yuˬ tawˆ leh k'awꞈ htehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, yawˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ yaw ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ ve, chi pa taw maˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh htaꞈ maˇ heˆ yuˬ tcuh gaˇ le. Teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ 5000 keunˍ ve, teˇ g'aˇ awˬ 2000 keunˍ ve, teˇ g'aˇ awˬ 1000 tiˉ puiˉ ve, puiˉ ve shiˍ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Ca pa taw 1000 g'a paˍ lehˬ, oˇ 5000 g'a paˍ hk'e ca g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Oˇ 2000 g'a paˍ kaꞈ 1000 g'a paˍ hk'e le ca g'aꞈ te guiˇ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ kawˆ k'o laiˉ tuˇ boˆ mvuhˇ loˍ vuˬ. Chaw teˇ g'aˇ chi hk'e te pa taw yawˇ hk'a shuˍ ngaˬ g'aꞈ te-a k'oˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Nawˬ leh g'aꞈ te g'a ve yoˬ law k'o, oˇ nawˬ hk'e naˍ baꞈ nyiˇ, yawˇ naˍ baꞈ teˇ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ awˇ, naˍ baꞈ ngaˇ chehˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ aꞈ piˇ-a laˇ ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ nawˬ cuˇ leh nawˬ te chehˇ k'o, nawˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ. Nawˬ aꞈ nyi leh ca g'aꞈ te la ve chaw ceh naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ tuˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ shu puiˉ ve, shu hpehꞈ ve, shu te ve htaꞈ nyi leh ca g'aꞈ te k'o, ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teh taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Maˇ shuˍ tuˬ awˬ pon te hpanˍ ve pa taw, shuˍ tuˬ awˬ pon taˇ ca g'aꞈ te. Maˇ shuˍ daꞈ leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ naw ngaˇ naw cawˬ ve, laꞈ ma peuˬ lehˬ, laꞈ naw juˆ, laꞈ naw tzuhˇ htaꞈ tanˬ leh laꞈ ma cehˇ hk'a gaˬ tawˍ-ehˍ te-a k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Tawˍ-ehˍ te k'o, hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ le? Hk'e te yuˬ-a k'o, hk'a shuˍ-ehˍ k'ai ve law, tawˍ-ehˍ nyi yuˬ-a k'o. Chi pa taw hk'a peuˬ tawˍ-ehˍ te k'o, yuˬ g'a tuˬ laˇ? Maˇ yuˬ g'a-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ taˍ laˍ taˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve taˍ laˍ taˍ yawˇ hk'a leh huˉ yeˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ lehˬ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hpehꞈ k'o, chaw yaˇ maˇ maˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ceˇ caˬ hpehꞈ k'o, ceˇ caˬ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Hpu shi hpehꞈ k'o, hpu shi maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ la tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ chaw hk'eun kaꞈ maˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw g'a ve hk'e, haꞈ shaˉ g'a ve hk'e, caꞈ g'a ve hk'e hk'a biˇ paw leh maˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve tehꞈ shawˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ co k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ k'o, haꞈ shaˉ maˇ g'a, caꞈ maˇ g'a, cuˇ yiˍ ca maˇ g'a k'o, teˇ g'aˇ paw ve, nyiˇ g'aˇ paw ve, to nuˇ to shaˆ nehˉ-oˬ, Yaˇ hk'a biˇ paw hpoˆ a nehˉ, uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ cuˉ hk'a biˇ tawˇ g'a mawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, yaˇ teˇ g'aˇ paw a ve kaꞈ, cuˉ maˇ k'awꞈ tawˇ g'a. Maˇ caˍ maˇ taw, awˬ to maˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ g'a, awˬ ceˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh ve, a to nuˇ to shaˆ hk'e ceh kaꞈ, maˇ ceuˬ la ve chaw yaˇ awˬ co-e gaˬ la ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw, maˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, chaw aꞈ htaꞈ tanˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ ciˉ paˍ caˍ ma teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ la tuˬ te tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hiˉ g'a paˍ ngaˬ hiˉ maˇ la tuˬ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hiˉ g'a ve maˇ la ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve. Yaꞈ sheh a poˍ hk'aw lo kaꞈ, awˬ pa awˬ yawˇ piˇ a ve chaw maˇ la tuˬ te ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh k'awꞈ cawˬ la tcuh ve. G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ maˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, maˇ la tuˬ te ve chaw leh leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ naꞈ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ laˇ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te ve a htoꞈ ma g'a-oˬ, caˬ maˇ te ve hk'a te awˬ g'a caˇ-oˬ. Sha ma miˬ maˇ te ve awˬ hk'a te leh sha maˇ g'a caˇ-oˬ, kanˉ maˇ te ve awˬ hk'a te leh hpu g'a-oˬ. Leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, teꞈ chiˉ loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw, chaw haˍ chaw behˬ chi hk'e ve a shu caˍ piˇ tuˬ le, G'uiˬsha caˍ laˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ meuˇ a tuˬ laˇ. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ puiˉ g'aw nyi leh henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, piˇ g'aw nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve pa taw, bawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw lehˬ, G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. G'uiˬsha awˬ maˇ la tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ to pui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ la tuˬ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Mehˬ e tuˬ awˬ pon, mehˉ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˇ te. Yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ la tuˬ awˬ pon, biˇ zeˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, maˇ la chehˇ ve laˇ, yawˇ k'ai chehˇ ve laˇ. Yawˇ k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ, maˇ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la ve htaꞈ G'uiˬsha, yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ shiˍ maˇ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, liꞈ guiˇ ve k'o g'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ k'o g'aˇ hteꞈ puiˉ la cheuˬ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hpu shi cawˬ ve k'o hpu shi g'aˇ hteꞈ ca leh g'aˇ hteꞈ cawˬ la leh daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw bawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, coˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma leˬ jaˇ ve G'uiˬsha, paw sha jaˇ ve G'uiˬsha, leuˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ la piˇ tcuh ve G'uiˬsha, leuˉ leh yawˇ htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw maˇ la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh nyi ma pa leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ la tuˬ te ve chaw htaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh maˇ la tuˬ te ve chehˇ ve chaw laˇ, yawˇ k'ai tuˬ te chehˇ ve chaw laˇ, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˍ nyi leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ biˇ g'a k'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, hpaˍ taˍ ve suhˉ cehˬ hawˉ cehˬ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ hinˉ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ la ve chi ve lehˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ k'oˆ ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh maˇ la chehˇ ve, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui geh lo yawˇ k'ai ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Haꞈ ve kaꞈ maˇ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Na g'a daꞈ ve kaꞈ maˇ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve kaꞈ maˇ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve kaꞈ maˇ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ biˇ la ve miˬguiˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi kuˬ venˇ a naˍ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hpfuhˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve ti mi heh lawˬ k'aˉ hk'aw ti taˍ ve caˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ oˍ oˍ la leh awˬ nu tawˆ la chehˇ peuˬ. Te luˬ te sheˆ puiˉ ve peuˬ meuˍ teˇ hpaˍ, faˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'e muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ piˇ laˇ-oˆ. Covid naˬ beuꞈ a pa taw miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te kuiˬ leh teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve kanˉ te ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve maˍ ve sheˆ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la maˇ la ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ la ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ.